Kuhle masosha kuhle igama lami ngisacela ukubonga amandla lawa ekhaya ngoba benginenkinga yokuwa esikolweni and then bangimisa kancane esikolweni bathi ngingaphindi ngize ngibhekane nezinto zami and then ngazala esontweni mangiza la ekhaya mangiza lana ekhaya ngabeka isandla mangicela ukubekwa isandla it's been 3 weeks now angisawi esikolweni bengisacela ukubonga amandla izandla kakhulu njengoba echaza amasosha ekufikeni kwakhe inkosi yomoya yambeka isandla kusimo ekade ebhekane naso njengomuntu omusha wamkela ngokubeka isandla it's been 3 weeks after sebeka isandla zanga aphinde awa ubuyelile nasesikoleni uyawabonga amandla enkolo yakwantu